Kaysı geliniңiz эрке? Kaysı geliniңiz сулуу? Kaysı geliniңiz көп ойнот? Kaysı geliniңiz тамакты жакшы жасайт? Kaysı geliniңiz эрте турат? Kaysı geliniңiz тамак көп жейт? Kaysı geliniңiz акча көп коротот? Kaysı geliniңiz kilogramı çoğun? Kaysı geliniңiz uykucu? Kaysı geliniңiz жакшы көрөсүз? Kaysı geliniңiz үйдө күндө жыйнайт? Geliniңiz кампыр жакшы жууройт? Kaysı geliniңiz mantыны жакшы жасайт? Kaysı geliniңiz бейсаганды билет? Kaysı geliniңiz бейсаганды билет? Kaysı geliniңiz bala көптү ойлойт? Kaysı geliniңiz борсокту жакшы жасайт? Ama kaysı geliniңiz көп сүйлөйт? Kaysı geliniңiz күйөөсүн жакшы карайт?